Despièi que son espelits de Marsilha, li santons si son trobats au cèu d'aquela man dau ròse. Cada an, sòrton de si boitas de carton, coma se ditz dins la cançon, e la magia se renòva per lo biais dau prètzfach de toti lis organizaires. En 2009, es lo 20en Salon dau Santonier que se festeja a Vendarga emé la Nacion Gardiana. Li pòrtas de la sala Jean Tessier son restaas a brand dau 12 en jusqu'au 20 de decembre. Lis Arlatencas, ben coifadas au riban e vestidas dins lo biais ancian, asseguran la venda di santons 8 oras de reng. Se sent qu'aparar nòsti tradicions es lo mai important per la Nacion Gardiana. Alòr, gramací per aquela escorreguda dins un monde d'umanitat e de fe que Frederic Mistral disiá: «L'argèl es dins li mans dau santonier çò que son lis òmes dins li mans de Dieu.» En levant lis uelhs, vesi li fotografias di vièlhs gardians acrocadas a la muralha, coma per anonciar l'exposicion que just se teniá dins un membre en subre. Coma per respondre au rampèu de nòsti davanciers, decidava de montar lis escaliers per arribar a l'estància de l'emocion. Aquí, ben luenh de l'argentariá, di vèstis de seda, di siètas de porcelana o de gòts de cristau, i a quauquarren de vertadier, de sòbre, de sincèr e subretot d'autentic. Coma aquela cabana de gardian dins un canton de la sala emé just çò que fau dins la vida vidanta. De segur, lo liech de fèrre e sa palhassa, o lis esclòps de bòsc, son pas de marca de richessa. Au pè dau liech se tròba la trencadura dau gardian. Dins un caire, lis otís que son passats dins tant de mans qu'an bastit nòste patrimòni. Fin finala, pauc de luxi per lo gardian que se levava d'ora per engardar li bèstias a baston plantat pendent d'oras e d'oras. E pièi, quenta emocion d'èstre davant lo fèrre e la vèsta dau marqués, o aquela d'Henri Aubanèu. I a tanben fòrça capèus, aquel de Frederic Niquet, de Renaud, mème lo berret de Jean Mathiu. Gaire mai luenh, di sèlas camarguencas e, au mitan d'eli, una cordurada per lo borralier Servière, pron reputat au siècle darrier. Dins una veirina, di correspondéncias dau marqués e li gants de Dòna Fanfòna Guilhèrme. Son sovenir es encara fòrt dins mon esperit. Me remembre ben quora la granda dama de Camarga emé son bèu capèu negre arribava dins lis arenas, onte que fugue, toti li gents se levavan en signe de respèct. Dreiçat contra la lònga muralha, una colleccion de fèrri i tres ponchons. Li de Vincent Nogaret, Bernard Janin, Marcèu Mailhan, lo de la Nacion Gardiana e de la Fèsta Virginenca. Pièi, per finir, li d'Henri Aubanèu e Guy Chaptal, lo darrier capitani de nòstra nacion. A costat, quauquis objèctes qu'an besonh nòsti gardians, mai tanben un molon de sovenirs. Siáu restat pensatiu un lòng moment en vesent la bana rompuda de Gandard, un accident dramatic que se passa en 1950. Un drama qu'a alunchat crudelament e definitivament dau sable dis arenas de grands buòus de Camarga. Vanau, qu'èra lo promier, mai tanben lo Garri, lo Colòbre, lo Mecanò, lo Lèbre. Toti lis aficionats èron adolentits per la novèla. E lo 12 d'octòbre fuguèt pro malastrat per la manada blatièra. E quenti mans an trenat aqueu sedent emé la carrèla? De qué pensava lo gardian qu'a escultat aquest morau? I a tanben un salabre que serviá per lo desmamatge di fedons. De segur, emé aqueu colàs a l'entorn dau morre, lo fedon deviá prendre una bòna borrada quand assajava de tetar sa maire. Un caire de la sala es dedicat a l'istòria de la nacion gardiana. Èra Frederic Mistral, lo mèstre de Malhana, qu'aviá demandat au marqués de Baroncelli Javon d'imaginar un biais per faire resplendir li tradicions dins tota la Camarga. Ansin, en 1903, son nascudas li fèstas virginencas en Arle. E pièi aqueli fèstas prenguèron lo nom de Comitat Virginenc. Es au mas de la Mareu, en 1909, que lo comitat bateja Nacion Gardiana. Es una associacion de cavaliers, de poètas, d'artistas e de mantenaires de tradicion dins la pura doctrina mistralenca. Lo promier capitani es Juli Grand, e d'entre li dau promier consèu i aviá Henri Bérard de Galarga, Juli Arnaud de Nimes, Folco de Baroncelli, de segur, e Ivan Pranichnikov, un artista russi e saberut que se ditz a donat l'idèia de la vèsta que desenant es aquela di gardians. Un majestuós buste en pèira d'Anfós Arnaud rend un omenatge au manadier, poèta, felibre e capitani de la Nacion Gardiana de 1930 enjusqu'en 1964. Venguèt après Jean Bérard e Henri Aubanèu en prenguèt la seguida. Pièi, per acabar, quauqui fotografias di grands de Camarga, coma Fredon Blatière, Dòna Fanfòna Guilhèrme, Frederic e Henri Aubanèu, Reynier Teron e pron d'autres. darrièr jorn es tanben lo jorn de la pastorala. Fòrça participants desfilan dins lo passa-carrièra que s'esperlonga d'un costat a l'autre dau vilatjon envèrs lis arenas. Per aquela freg, li damas e damisèlas que s'amagan dins si mantèus escondon de tan bèli raubas. Mai i a un molon de monde per aplaudir li participants. Dins lis arenas, ren es oblidat. Fòrça scènas de la vida vidanta recampan pescaires, caçaires, manescaus, bugadièrs, vinhairons, marchands d'estòfas, de fruchs e legumes, esclopièrs, remolaires, menudats, sagnaires, caderaires e pron d'autres. De segur, José e Maria son ben en plaça dins la crècha. E pièi, tanlèu l'enfant Jèsus nascut, toti celèbran la Nativitat en musica. vèspre, lo solelh d'ivèrn pallinèu recaufa pauc. Mai es pas important per de que la nacion gardiana a atubat un grand fuòc dins toti li còrs. E d'entre toti li celebracions di fèstas calendalas, la nacion gardiana, iniciada per Frederic Mistral, a alestit la sieuna dau biais lo mai requist.